Tao pắt nong pắt bơ đê hả? Lộc nhiều dầu nào. Đón nau đảy pang khảu kiu ngân đính tay ơi. Tao binh cất cờ tên tới mường lăng Tân Ma ơi. Trong cái ba hơi coi ta lì, quân quan kẻo lì lì đóng dài ơi. Lộc nhiều Tân Ma ang sê pang, con nam Tân lửa san là sê lê ơi. Pay nang pay khét cốc tam lô, nang luông pay khét pô tam tang, chí lên hơ con nam tê lê. Tê lê vơ, khai tông khai đêm bình, cốc tông không đêm ma ơi. Bình ma phủ trong hàng, bình quân phủ trong bơng ơi. Sục ma khẩn cô láng non khoăn đôi, sục bình khẩn cô khống non vì ơi. Vì ơi bố, vì ơi bố đây khẩn cô láng mà ai, khoăn đôi bố đây khẩn cô khống mà dù ơi. Con đi áo mơ học tô học tên văn đi học tô học cô láng lầm lầm, phản khoăn học tên học cô khống ngày ngày ơi. Đón vì áo học sổ học tên ô, đón vì áo học sổ cho nghiệp, đón khoăn áo học tên cho tháng ơi. Cô vì học số học cô vắng lầm lầm, bạn khoăn học tên học cô bon ngày ngày ơi à. Để mau kỳ ma ác bắn bèng, để mau kỳ đưa cát bắn ngoang. Bình ma phủ trong hàng, bình quân phủ trong bơng ơi. Sục ma khẩn đông dốc đông meng, sục bình quân đông meng đông ngoang. Kê nảy mi lai ngeng đồng luông mi lai ngoang ơi. Kê ma mẹ côn ngoang kê ba cha côn, kéo côn kéo tô hao thạp, tô hao thạp tắc lau bô ау, tô hao thạp kê lau na ba ơi. píc lơ đao coi au tô hảư píc lai đao coi bát. Tô nai pính dú hăn đảy lai, tô nai pính pân hăn đảy lai đảy qua. Ôn keo mưa sai đao lông pắt độc, ôn ngoan mưa sa đao lông pắt eo ơi nha. Nang mê ơi, bố au lai au nọi au tong toi tong ăn au tong. Au mơ nhăng dong cô bà tinh dong băm bà đi. Dong bố, dong cô nhăng tiệp cầu dong băm tiệp số. Au mà nhăng dong cô pú bà dong băm pú bò cơi. Dong bố cầu yên dong băm cũng cầu mạt. Au song toi song ăn, au song ăn song ên. Sân chi bố au meng khân tích lô tích pay lô, sân chi bố au meng khân tích pay tích lô, tích lô bố đảy tích pay bố au. Cái ha cái khân tám tích hả cái khân hả tích lông, pháp lao cũng không cách đã qua cái lao cũng tâm ngăn đã rồi. Hai thắp hai hồi lòng hậu rộng khổng hồi nai. Lòng nhau hồi lai các binh ma bật meng hồi lai các binh quần bật ngoa người à. Du đông kê bổ đảy du đông lông bổ hảo lộc kiêu phủ vi lông tay con nam bản phan ma lông leo à. Ma khai tao khai sê pang lơ lông tang tóc tang sê lê ơi nhang. Pêng ma sê lê pay lai mương, pêng quân sê pang pay lai không lai khai, sê lê pay lai khai vui chăm, sê pang pay lai là không vui quá ơi nha. Sê lê khân pâư bô khân đai đô, sê pang khân pà cai bô khân đai khân pâư ơi. Nhăng mi ngân sên pang pang bác sên cân có kim ngân sên pá nơi à. Pang ma khâu đô cân, kim ngân khâu đô lang ơi à. Tang cân sắp ô cô ngân cháy khâu đang ô, tang cân sắp ô cô ngân sên khâu leo. Tang cân sắp ô cô ngân chỉ khâu đô, tang cân sắp ô cô ngân sên khâu leo à. Bình ma phủ trong ngang ngờ, bình quân phủ trong bơ ngây à. Sê lê khân cô lông bơ tam, sê pang khân cô vang bơ ban. Sê lê pay khân tang hang pô, sê lê khân hang pô lăm lăm. Sê pang khân chơ linh chung ngày ngày ơi. Ti nai ti mương băn chaư nai chaư ling chung mướng pha ơi. Ti nai mỉ khảu phước song hang, pha cai mỉ khảu than thong bơng. Ti ki ba mẻ khôn ngoan, ki ba chả khôn kẻo. Au lông phaư lì lì, au la lông pha cai ngày ngày ơi. Ti nai mỉ phai bok ca chắng cai, ti nai mỉ phai va chắng phaư. Ki ba mẻ khôn ngoan đô, ki ba chả khôn kẻo. Tang căn tô nai au 10 xích khỏi ma, tang căn tô nai au 9000 khỏi lai ơi. Ki ba mẻ ơi, au phai bok ma lau. Hét đêm ma la đêm khay, hét đêm ma ta chảu tay lơ, hét đêm beng chảu ơi. Pay bam nhăng căm ngăn cóc khay căm cai hét coi. Lăng ơ, học đi thôi. Có mở được mắt đâu chả mở. Ki ba mẻ khôn ngoan lô, ki ba chả khôn kẻo. Khôn kẻo tô nai au xế may lông cai. Khôn ngoan tô nai au ô tô lông thư lông phaư ơi. Au ô tô xế may ma đu taư lô pay bôn khảu bôn chứ, au ô tô ma thành gian bôn chứ la bôn khảu. Bôn khảu sơng lông va lô, bôn chứ sơng lông bok ơi. Nắm được. Mở to tung không thấy rồi. Pét cai pái trong hàng, mô eng pái trong bơng ơi nha. Tô nai pét ai au si ha tô, mô eng au si ha nê. Pi nai lê da pi na điêu ma tơng lô lau têu sắp au đai lê mơ khăn khai ya pú tang. Lau têu sắp au đai pang pay khăn a tang pú tang ơi. Ok, mai xuống luôn. Đi ngựa cho nha. Pay pha chăn đai lai, pay kim chăn đai lai đai qua ơi. Pay pha ma lau la hết lai păn sa lô, pay kim pay ngân ma lau la hết na păn đan ơi. Lương lương tô au đồ mòn mòn tô au leo. Ma lô, tung ma lông câu váng păn mẹ, tung ma lông câu váng đòn păn, tung đinh lông câu pin câu ngân nam. Cam lông tơ, cam lông tơ, cu đầm đầm, cam lông tơ, pả ngày ngày ơi. Têm lông têm lông têm lao, têm lông têm lao cang binh nả bô tăn, têm lông têm lao cang binh quân bô chăn. Lông ma lông cau vang lon păn tốc binh lông cau kin cau ngăn đon đi ơi nha. Đon đi mê thâu hâu ngụy đang mê cha hâu qua đang thang sổ sẹt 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 đi lên sổ đon đi bơ. Bơ gơ anh hâu hùng quan thơ đang năm cha nhà làm sổ cũng đây tỷ viết sẹt đi la lên tôi. Đon đi bơ khi hâu hùng quan thơ nữ hâu qua đang nhất sổ tham viết sẹt đi la lên tôi. Văn này nhăng mi pét thang tải tang pét keo tải lộ, tải pét thang tải lộ lông cau vang đon păn, pét keo tải tang lông cau kim cau ngăn đon đi à. Ơi, chiêu lăng lông cau vang hai tờ. Tán ơi, chiêu cơm lông cau kim cau ngăn hai đá na tờ nha. นะครับเอ้ย ลูกสาว เมียแม่นเขายังไปเวียแล้วครับเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียลูกลูก เมียลำลองว่ายังไปเลยครับเอ้ย เศร้าหน้าเอ้ย เมียแน่นอนลูกไปเวียแล้วครับเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียหาเป้าง่าย เมียลงทางลงนายาทาเป้ยตอนเย็น เมียมาลงทางแม่ละทำเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียยังมี เมียไปทางแล้วไปตายละโลเอ้ย ยังมี เมียไปแก้วแล้วมาตั้งคันเลยคันเลยเอ้ย เมียเอ้ย เมียลูกเฮา เมียนำลงว่ายังไปอาทับเอ้ย เศร้าหน้าเอ้ย เมียในน้องลงไปแววแล้วคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียเป้าง่าย เมียลงสองว่ายังไปรอทับเอ้ย ตอนเย็น เมียเป้าง่ายลงไปเวียเลิกคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียมีทาง เมียมีเนื้อยังไม่ละเสกเอ้ย มีข้าว เมียมีปลายังไม่มาเลิกคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียหาได้ยิน เมียไทยเกลเวลตัวตนเอ้ย ได้ยิน เมียก็พาเปิ้นเวลตูมาเลิกคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียคันเน้น เมียลงมาแล้วต้องเลียรอบเอ้ย ที่กอง เมียที่คำว่าคำมาใส่เลิกคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียคันตาม เมียลงมาแล้วโดยเทนาไตเอ้ย คันที เมียลงมาแล้วโดยไทยลงคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียไปเมือง เมียนอนปุกเคยได้ปลาละห่มเอ้ย ไปเมือง เมียนอนทางเอ้ยมีปลาจาเลิกคันเอ้ย เอ้ย เมียเอ้ย เมียหาไปเมือง เมียเข้าสุกลูกเราอาเดนเอ้ย ไปเมือง Phúc a sa ơi, phúc a ơi. Lục Báo nặp bỉ mê. Lục Báo lục mùa nặp bỉ mê. Đây được nè, cho mẹ nè, hỏi mẹ nè, về với các con nè. Lòng cầu váng nè, buồn bã lắm đi, khăn đi lòng cầu váng nè. Đấy. Bảo đi, bảo con trai nè. Có phải cầm ngựa nha, không phải cầm ngựa. Lòng cầu váng đi đâu? Về nhà mình thôi. Về con cháu thôi. Con cháu đợi chán cái gì? Trông con trông cháu chứ. Em, con cháu còn có cái gì còn được hỏi mẹ chứ. Như thế nào thì phải nói ra để cho các con nó biết. Chào cún nhá. Chào ngồi cún này. Bảo các con thì các con biết thì mới nghe được chứ. Không bảo thì biết như thế nào được. Đặt bự vào gì đấy mẹ? Các con thì bây giờ mẹ đặt bự vào gì? Mẹ cứ bảo các con. Con mình mới lớn à, chưa được khôn, có gì còn bảo nó chứ, cháu còn bé à. Còn dạy con dạy cháu. Đi kiếm ăn mà nuôi con, còn đi đâu nữa. Kiếm ăn. Thế mới bảo mẹ gọi nhà về để trong nhà trong cửa chứ. Có, phải là kiếm ăn đấy bà. Ở trong nhà trong cửa, trong con cháu làm nào bây giờ? Chả làm sao, chả làm sao đi với em mẹ. Ôi, đi. Ôi, đi mẹ sao được bà ơi. Hôm nay em làm ở Bãi Vàng. Nó đi kiếm tiền về nó nuôi con à. Đồng heo Bãi Vàng ấy. Mình ở nhà. Mình có nhà có cửa thì ở nhà trông cửa cho con chứ. Thì đi đâu? Các con, con trai, con dâu, con gái, con rể về đến đây đầy nhà hết đây này. Nó mới lớn. Nó mới lớn làm sao biết được bà ơi. Phải bảo nó chứ. Ok anh, sợ anh không dám đi theo em thôi. Thì phải bảo cho các con nó biết thì nó mới sửa được. Đi có sợ thấy anh chửi không? Bà cứ nói đi. Có cái gì mẹ khổ mẹ cứ bảo, còn cứ bảo các con các cháu thì làm nó theo đúng chậm. Ok luôn. Mai đi nhá. Mai đi không? Con trai, con gái. Về thôi mẹ, về nhà mình thôi. Triệu Dũng. Mẹ. Triệu Dũng. Hả? Nó đi làm chứ không phải nó đi chơi đâu. Nó đi làm mà. Sống mẹ về làm nào giờ? Mẹ ơi, mẹ về thôi, mẹ ơi, lên cầu ván đi. Thế ông có được lên với bà đi không? Hả? Bà ơi. Đi chán à? Kệ nó đi. Cho nó đi chán. Nó phải đi kiếm ăn chứ bà. Đi kiếm ăn mà nha. Thế ông có được là lấy vía của bà em chưa? Nó còn trẻ người non dạ, nó chưa biết. Bà phải dạy bảo con. Cái này mày không được, cháu ơi. Em chưa đâu. Kia ngày kia mới về. Kia bà sợ bà đi xa quá. Cháu biết. Con gái, con trai thì bây giờ đi làm công ty, sống làm nào thì sống nhà, con chứ bây giờ con thì cuộc sống thì bây giờ là 4.0 rồi. Bây giờ bà mẹ cũng phải thông cảm cho con chứ, bây giờ phải lo cho các con cháu ở nhà chứ. Con đi cả ngày, đúng là cũng ngày thật. Nhưng mà tôi thì cái nào thì có mẹ về với con. Quên rồi con là. Ủa? Linh à? Cháu mình còn phải đi kiếm tiền mà nuôi con ăn học, nuôi cháu ăn học.